Marilah kita tinggikan nama yang teragung, termulia dan tertinggi sekali. Tidak ada nama yang dapat berbanding dengan nama Yesus. Semua roh-roh yang bertentangan kami patahkan dan kami ikat dalam nama Yesus. Hari ini syurga terbuka di tempat ini. Biarlah hadirat Tuhan mengalir. Mekosotoraki banas kedista. Rathun tere mahandrobonta. Janganlah kau mensia-siakan waktu begini. Ini adalah satu kehendak Tuhan mengutuskan saya ke sini sebab ada wahyu dan roti yang segar bersama dengan nubuatan yang Tuhan akan berikan. Meteko hitoromanako zibisa. Saya akan berbicara dalam bahasa Indonesia, bahasa Malaysia, bahasa Inggris dan bahasa roh. Shalom. Shalom. Telah banyak kali saya diundang di merata-rata negara, di banyak kota raya. Yang di belakang dapat dengar juga suara saya ya. Haleluya, puji Tuhan. Tak bisa saya berkhotbah dalam bahasa. Tak bisa. Kurang daripada 5 kali. Tapi sejak saya sampai di Indonesia ini, tiba-tiba ada urapan yang baru. Urapan berkhotbah dalam bahasa. Itu luar biasa. Haleluya. Haleluya. Sebelum saya sampai ke Indonesia, bersinggah di Surabaya, ada pelayanan di sana dan di Bandung. Tuhan memberitahu saya semasa saya berada di Penang. Ya. Dia kata, Terence, engkau harus mengasihi Indonesia. Sebelum saya utuskan engkau ke tanah Indonesia itu, engkau harus mengasihi Indonesia. Sebab tanpa kasih sayang tidak ada mukjizat. Tuhan berilah kepada kami di sini pengertian tentang wahyu dan firman. Haleluya. Saya ada bawa 2 slide sebab ada yang bertanya ya. Mereka berkata, ada PowerPoint tak? Sometimes ada PowerPoint tapi no power in the point. Ya. Haleluya. Jadi saya lebih suka bagi Tuhan yang bagi point dan dia bagi power ya. Haleluya. Puji Tuhan. Di Efesus, sebelum slide itu ditampilkan ya. Di Efesus bab 2 ayat 6. Dikatakan kita ini, jemaat-jemaat ini, semua kita, jemaat-jemaat Kristian ya, diundang duduk bersama dengan Yesus. Dia telah membangkitkan kita dan memberikan tempat bersama-sama dengan dia di syurga. If you read this in the New King James dan juga dalam bahasa Yunani, is in the past tense. Okay? Ini bukan sesuatu yang akan berlaku di masa depan. Ini telah berlaku semenjak Yesus disalibkan sehingga sekarang. Kami masih diundang duduk bersamanya di atas takhta pemerintahan syurgawi di dunia. Haleluya. Ya. Dan juga di wahyu. Ini semua adalah
firman yang segar. Ya. Selalunya di mana saja saya pergi, saya meminta Tuhan berikan firman yang segar. Wahyu dan di bab 3 dan di ayat 20 dikatakan di sana Tuhan menunggu di depan pintu hati kita. Ya, dia mengetuk pintu. Sesiapa yang mendengar suara, adalah penting sekali kita ini mendengar suara Tuhan. Penting sekali, ya. Sesiapa yang mendengar suara Tuhan, dia kata dia akan membuka pintu. Selalunya apabila Tuhan membuka pintu, bukan hanya satu pintu yang dibukanya. Pintu-pintu yang lain dalam kehendak Tuhan untuk hidup kita akan juga dibuka. Amin. Haleluya. Dan dikatakan bahawa Tuhan akan masuk ke dalam ruang hidup kita, ruang jamuan bersama Tuhan, dan dia akan santap bersama-sama. Itu maksudnya berpesta dengan Tuhan, ya. Haleluya. I like your team here. His banner over us is love. Ini dari Kidung Agung ini, ya, bab 2 ayat 3 ayat 4, you know. Dan sebelum banner dia itu yang diberi sebagai satu naungan dalam hidup kita, kita juga diundang berpesta dengan dia. Jamuan yang hidup. Bread of life, feast of life. Dan tahu tak, di Mazmur 23, ya, dikatakan Tuhan sediakan satu meja jamuan untuk kita, bersantap dengan dia di depan musuh-musuh kita. I prepare a table for you to feast in the midst of your enemies. Betul tak? Ya? Maksudnya kita dapat berpesta dengan Yesus di atas meja santap itu. Hey, dan di depan musuh-musuh kita. Jadi musuh-musuh kita itu akan melihat kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Dan tahu tak, musuh-musuh yang akan memberi kesaksian. Your enemies will testify about the goodness of God in your life. Hallelujah. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Dan Wahyu bab 3 ayat 21, ya. Selepas itu dikatakan 21. Wahyu 3 bab 3 ayat 21. Barang siapa menang, ia akan kududukkan bersama-sama dengan aku. Adakah kita ini orang yang menang? Masih hidup kah semua? Puji Tuhan, ya. Kita semua orang-orang yang menang, betul tak? Barangkali siapa yang menang, kududukkan bersama-sama dengan aku, kata Tuhan. Di mana? Di atas takhta. Maksudnya kita diundang duduk bersama dengan Yesus di takhtanya, ya, seperti dia duduk dengan Bapa. Itu suatu panggilan yang istimewa sekali. Haleluya. Saya masih ingat kemarin di satu kebaktian, ya, ada seorang ibu yang bertanya. Dia kata, Pastor Terence, boleh tak beri kesaksian tentang neraka sebab saya mati tahun 1991 selama lebih kurang 4 jam. Bagaimana saya tahu 4 jam? Sebab semasa kakak saya masuk ke kamar di belakang rumah itu,
badan saya sudah beku, sudah dingin, keras. Rigor mortis has seeped into my body. Dan selepas itu ada seorang doktor yang beritahu apabila sudah ada rigor mortis, badan sudah beku dan dingin sejuk, ya, maksudnya sudah melebihi 3-4 jam. Kakak saya seorang guru sekolah elementary, ya, dia menjumpai saya terbaring di atas lantai mati. Dan dia menyeru kepada Tuhan. Dia berkata, berilah adik saya ini peluang yang kedua. Dan dalam nama Yesus, dia bangkitkan saya. Saya telah ditarik ke neraka oleh 2 iblis. Sebab semasa itu, saya tidak mengenal Yesus walaupun saya dibesarkan di gereja Metodis semenjak lahir. Kadang-kadang kita ini besar di gereja, digelar Kristian, tapi masih belum mengenal siapakah Yesus itu. Dan pendekkan ceritanya, saya memberitahu ibu itu kemarin, saya kata, sebab dia bertanya, tolong ceritakan bagaimanakah suasana di neraka, cuacanya, keadaannya. Saya berkata kepada ibu, saya kata, ibu tidak perlu tahu sebab ibu tidak akan ke neraka. Betul dah, ya. Jadi saya tidak akan ceritakan neraka, itu bukan tujuan kita. Haleluya, kita tidak ke sana, betul. Ya. Sebenarnya 2 kali saya dibawa ke neraka. Dan sekali bulan Julai 2008 dibawa ke syurga semasa berada di Borneo. Tapi ini bukannya tujuan saya hari ini. Tuhan ada satu tujuan yang istimewa. Ya. Kita diundang duduk bersamanya di atas takhta. Itu takhta pemerintahan. Dan lihatlah slide sekarang ini. Ya, satu slide yang pertama tadi. Ya, kalau kita lihat gambaran ini, ya. Sebab ini satu penglihatan dan juga satu wahyu yang Roh Kudus berikan. Apakah fungsi-fungsi ataupun attributes, ya, takhta kerajaan syurga. Sebab kita semua ini diundang memerintah bersama dia. Ada general-general di sini. Ada satu nubuatan untuk general-general nanti. Okopakiti berosobrakedia. Di sini kita dapat lihat, ya. Ada takhta. Ada singa. Itu singa Yehuda, ya. Bukan singa zoo Jakarta. Ada domba, ada merpati yang mewakili Roh Kudus, ya. Ada tongkat, ini bukan tongkat sakti, ya. Ini tongkat pemerintahan, scepter, okay. Ada juga satu golongan firman sebagai fondasi. Kenapa firman itu berada di bawah? Sebab segala perkara yang kita lakukan itu mestilah berasaskan firman. Firman Tuhan adalah fondasi hidup kita. Amin. Ya, hanya satu amin saja. Haleluya. Yang lain belum minum kopi, ya. Dan juga ada anak-anak kunci. Haleluya. Saya diutuskan ke Indonesia sebab ada kunci yang saya ingin berikan kepada Presiden Prabowo. Sekarang mata kamu semua buka. Puji Tuhan. Sudah minum kopi, ya. Haleluya. Kita telah masuk ke zaman penuaian, ya. Zaman penuaian. Ini adalah zaman era baru semenjak 2020. Era, decade yang baru. Tuhan telah bangunkan banyak nabi-nabinya dan dia utuskan ke negara-negara, bangsa-bangsa
untuk menyediakan gereja-gereja dan jemaat-jemaat. Jadi panggilan saya juga adalah sebagai seorang nabi, dan saya selalu memberitahu orang, kalau nak jadi nabi, banyaklah makan ubi dan kurang makan babi. Haleluya. Maksudnya konsekrasi hidup kita kepada doa dan puasa, ya. Haleluya. So, di sini kita lihat gambarannya. Sebab masa saya terhad, ya. Jadi saya nak pendekkan. Sebenarnya kalau saya nak buat pengajaran tentang kingdom leadership mengambil masa 6 jam. Haleluya. Untuk pengajaran yang sepenuhnya. Tapi slide yang kedua, apakah yang diwakili oleh 7 simbol di atas takhta itu? Yang pertama, domba itu, the humility of leadership. Setiap pemimpin haruslah selalu merendahkan diri. Ya. Jangan terlalu bangga dengan usaha-usaha kamu, dengan kekayaan dan segala berkat-berkat dan posisi yang telah Tuhan berikan. Ingat, selalunya rendahkan diri. Sebab apabila kita menjadi bangga dan sombong, Tuhan akan jauhkan dirinya daripada kita. Hadirat Tuhan bersama dengan kita hari ini. Di mana sahaja saya pergi, saya selalu berdoa, Tuhan, bukalah syurga. Biarlah hadirat dia menharumi hatimu hari ini. Yang kedua, kita dapat lihat di sini. Yang singa itu, lion, the majesty. Kekuatan dan kemuliaan. Pemimpin-pemimpin, leadership. Banyak detail-detail. Saya cuma ringkaskan saja. Sebab saya ada nubuatan dan ada wahyu yang baru yang Tuhan ingin sampaikan. Yang ketiga itu, merpati itu, dove, ya. The meekness. Bukan weakness, meekness. Lain meekness dengan weakness. Sebab kalau dalam terjemahan bahasa, yang meekness itu dikatakan kelemahan, kelembutan. Maksudnya tidak, ya. Dalam bahasa Yunani, meek, praus. Dalam Yunani, ya, maksudnya adalah power to control power. Self-control. Meekness. Sebab Roh Kudus itu tidak lemah kelembutan. Haleluya. Yang keempat, ada takhta. Takhta itu adalah posisi. Di mana kau duduk hari ini? Atas kerusi yang warna merah, betul tak? Ya. Can I just quickly have 3 chairs in the front? These 3 red chairs. Can you help me? Just put 3 chairs in the front quickly. Hallelujah. Ya. Secara ringkas, ya, sebab panjang pengajaran ini, jadi saya ringkaskan. Sebelum kita mengenal Yesus, sebelum kita diselamatkan oleh Yesus, kita semua duduk di atas kerusi duniawi. Kerusi kegelapan. Kerusi yang terpisah dengan hadirat dan segala kehendak Tuhan. Bukan hanya terpisah, kita berontak. Kita tidak ingin firman. Kita tidak mengenal siapakah Yesus. Hidup kita dalam kegelapan. Itulah kerusi duniawi. Tetapi kita telah diselamatkan. Segala ikatan-ikatan iblis telah dipatahkan. Benar? Jadi kita jauhkanlah, ya, kerusi ini. Jangan balik ke kerusi duniawi itu. Ya. Kalau saya minta
izin dan minta mohon ya, maaf ya. Tolaklah kerusi itu. Janganlah kau kembali ke kerusi duniawi. Haleluya. Tak rosak ya. Tapi masalahnya, kita diselamatkan, kita dipindahkan ke kerusi yang namanya kerusi agama, keagamaan, agamawi. Ini bukannya kerusi yang benar. Sebab kerusi, religion, ya, the religious spirit, roh keagamaan. Sebab kalau kerusi keagamaan ini, maksudnya Kristian juga adalah salah satu agama seperti agama-agama yang lain. Tidak. Kita ini bukannya agama. Sebab dalam kerusi agama ini, kita suka berbanding, compare with one another. Dan bila kita berbanding, kita complain. You know what's complain, right? Kerusi yang sebenarnya adalah kerusi, posisi yang benarnya, kerusi di mana kita duduk bersama dengan Yesus. Ini adalah kerusi hubungan yang intim dan benar dengan Tuhan. Amin. Ya, haleluya. Kerusi itu kita problematic. Kalau kerusi keagamaan ini kita pathetic. Tapi kerusi ini kita prophetic. Haleluya. Ya. Itu rebellion, itu religion, ini relationship. Haleluya. Inilah posisi ya. Takhta di mana Tuhan mengundang kita semua duduk bersamanya. Terutamanya usahawan, businesswomen di sini. Puji Tuhan ada ibu-ibu yang menyertai full gospel businessmen. Sebab pada masa dulunya di Malaysia, even now, tidak ada ibu-ibu dibenarkan. Hanya kaum lelaki, bapa-bapa saja. Tapi puji Tuhan ada ibu-ibu yang dijemput bersama. Sebab kaum wanita ini mengharumi suasana. Haleluya. Jauhkanlah kerusi ini. Kita selalu lupa. Selalu kita balik ke kerusi keagamaan ini. Dan kita lupa siapakah diri kita yang sebenar. Identiti kita yang sebenar. Hey, haleluya. Puji Tuhan. Yang selepas itu ada scepter, tongkat. Ini bukan tongkat Ali ya. Ini tongkat pemerintahan syurgawi. Haleluya. Dan tongkat ini adalah otoritas yang Tuhan berikan. Sebab kita adalah raja-raja, betul tak? Saya masih ingat semasa diundang ke Thailand. Di Thailand, negara Thailand itu mereka seperti memuja Raja Thailand, the king of. They worship the king, So bila saya sampai di immigration, pegawai immigration bertanya, kenapa datang ke Thailand? Atas urusan raja-raja, dan immigration itu terus tapik. Jangan main-main ini urusan raja-raja. Hatta karamakorobo setiaya. Kita ini raja-raja. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Tongkat. Jangan lupa. Tuhan telah berikan tongkat pemerintahan. Maksudnya kita diundang memerintah bersama Yesus di dunia ini. Pemimpin-pemimpin semua adalah pemerintah. Amin. Haleluya. Sebagai pemerintah, otoritas diberikan. Jadi pimpinlah sesiapa yang Tuhan membawa ke dalam hidup kamu, ke dalam
usaha kamu, bisnes kamu. Those who are under your leadership, be a good leader. Dan dalam hidup kamu itu, be a good leader in your family, dalam keluarga, tetangga, ya. Hallelujah. And also, let God be a good leader in your life. Kita ada otoritas even over time. Jangan biarlah masa memimpin kamu. Kamu harus memimpin masa. Masa itu ciptaan Tuhan. Tuhan berkata, take dominion. Sebab banyak kali kita beri alasan tidak ada masa. Tidak ada masa. Yang jam tangan yang kita pakai di tangan itu menjadi pemerintah hidup kita. Hey! Jangan biarkan kesibukan hari sebagai satu alasan. Kesibukan itu bukannya alasan. Ya, kita adalah raja-raja. Amin. Dan yang seterusnya, kunci. Jalan masuk, akses. Haleluya. Kita ada akses, ada jalan masuk. Ya. Bukan hanya jalan masuk ke pintu-pintu yang Tuhan buka, tapi akses juga ke takhta. Efesus bab 2 ayat 18. Dorongan Roh Kudus membawa kita bersama dengan Tuhan. Dan dia membawa kita, lihat, Efesus bab 2 ayat 18. Kerana oleh dia kita kedua pihak dalam satu roh beroleh apa itu? Jalan masuk kepada Bapa. Akses. Apabila kita diberi akses jalan masuk ke Bapa, Bapa akan membuka pintu-pintu di dunia. Pintu-pintu ya, dalam bisnes, dalam kerja, dalam usaha, dalam pelayanan, apa sahaja pintu yang Bapa ingin bukakan akan dibuka. Tapi terutamanya, yang penting sekali, yang pertama sekali, kita haruslah buka pintu hati kita untuk berdiri di depan Bapa. Hanya 3 amin Tuhan. Puji Tuhan. Haleluya. Dan selepas itu ada firman, scrolls. Kembali ya. Firman Tuhan adalah prinsip-prinsip hidup kita. Jangan lupa. Apa sahaja ya yang kita lakukan adalah berdasarkan firman. Amin. Haleluya. Okey, sekarang saya nak beri wahyu dan nubuatan yang segar. Sebelum saya diutuskan ke Indonesia bermula tahun ini, sebenarnya bermula tahun bulan 12 tahun lalu, Tuhan menyuruh puasa 40 hari puasa air. Haleluya. Sampai badan saya kurus. Saya ini suka puisi ya. Dan sampai ke Indonesia, Tuhan beri saya satu puisi dalam buku-buku yang telah saya tuliskan. I love the play of words in my books, you know. And Tuhan berikan satu puisi yang baru. Dia kata, yang gemuk akan jadi remuk dan tidak mengamuk, yang kudus jadi kurus. Dia kata, ulang sekali lagi ya. Dia kata yang gemuk akan jadi remuk dan tidak mengamuk, dan yang kudus jadi kurus. Haleluya. Sukanya ibu-ibu mendengar itu. Hakaramashantai. Haleluya. Nah,
Tuhan memberitahu kepada saya, dia kata akan berlakunya satu peralihan di Indonesia. Dan dia menunjuk Indonesia ni sebagai satu daripada 4 negara. Indonesia, Malaysia, Singapura, Borneo itu sebenarnya Malaysia jugalah ya, dan Philippines. Kenapa empat negara-negara ini? Sebab asal usul moyang kita itu sama, Polynesian. Wajah pun sama juga banyak antara kita ya. Dan juga budaya, ada juga perkataan-perkataan yang sama. Tapi yang pentingnya, sebab dalam firman Tuhan dikatakan dalam Kisah Para Rasul ya, Acts 1:8 kan, yang kesaksian kekuasaan Roh Kudus itu akan bermula dari Yerusalem sehingga ends of the earth, Judea, Samaria, ends of the earth ya. Now, ends of the earth dalam bahasa Yunani tidak maksudnya yang terjauh sekali di bumi, tapi yang terasing sekali. Dan tempat yang terasing sekali di bumi hari ini adalah Timur, Papua. Tempat yang terasing sekali. Dan Tuhan memberitahu, dia kata akan berlakunya kebangunan rohani yang amat luar biasa, yang belum pernah dilihat mata manusia. Dan ia akan bermula dari sebelah timur. Itulah sebabnya saya diutuskan ke Soeh pada bulan 11 nanti untuk menggali sumur. Apabila saya tiba di Indonesia, Tuhan beritahu ada 7 sumur-sumur kebangunan rohani yang Tuhan ingin bangkitkan semula. Dan saya disuruh membuat deklarasi profetik bahawa gerbang pintu syurga yang berkaitan dengan sumur-sumur itu akan diaktifkan sekali lagi. Dan Tuhan memberitahu kepada saya, dia kata bahawa dalam 4 bulan sehingga hujung tahun ini, pengaliran sungai pergerakan Roh Kudus yang pertama, pengaliran sungai yang pertama akan bermula akhir tahun ini. Dan dalam masa 2 tahun. Nah, saya ingin beritahu ya, apabila saya sampai di Indonesia bulan 1 yang lalu, ini sebelum election ya, Tuhan berberitahu kepada saya siapakah presiden yang akan dipilih. Dan Pak Jack ada dengar kesaksian itu. Ini sebelum election. Tuhan sudah pilihkan. Tapi saya tidak boleh berpolitik di sini ya. Haleluya. Tapi ada tujuannya dia memilih presiden ini. Terutamanya timbalannya. Oh, mereka semua wakilnya. The deputy. Ya, haleluya. Kalau nak dengar tentang itu, mungkin hari yang lain kita minum kopi ya. Syabara korobo sedaya. Haleluya. Dan ada tujuannya. Sebab Tuhan berkata, Indonesia adalah antara negara-negara yang akan dibangkitkan dalam hal-hal rohani dan ekonomi. Ekonomi. The Lord told me this very clearly. Very clearly. Dalam masa 2 tahun saja dia kata, ekonomi Indonesia akan naik sehingga menjadi setaraf dengan China dan India. I'm telling you this is the word of the Lord. Oh, mereka suka dengar. Tapi ada tanggungjawab yang diberikan, ya. Haleluya, ya. Tanggungjawab itu adalah seperti gambaran tadi itu. Adakah kamu duduk di takhta posisi dengan dia, memerintah dengan dia? Adakah hati kamu remuk dan rendahkan diri kamu itu?
Sebab apa yang Tuhan akan berikan itu luar biasa sekali. Luar biasa sekali. Yang kedua dia beritahu, rupiah, mata wang kamu akan naik. Tidak ada amin pula. Terkejut ya. Dia kata akan naik. Naik setinggi mana saya tidak tahu. Tapi dia, sebab bila ekonomi itu meningkat, mata wang juga akan berubah. Yang ketiga Tuhan beritahu, mungkin para general ini boleh buat satu penyelidikan ya. Haleluya. Dia berkata, di tanah bumi Indonesia akan terjumpa galian bawah tanah yang amat berharga. Saya tidak tahu sama ada emas ataupun berlian, Tuhan tidak beritahu. Dia cuma beritahu galian akan dijumpai. Mining, minerals from the ground. Apakah benda itu? Mungkin ada petro, saya tidak tahu ya. Tapi Tuhan cuma beritahu. Saya tidak akan tambahkan kata-katanya. Dia kata galian akan dijumpai dari bawah tanah. Bawah tanah itu juga boleh bawah laut juga ya. Tidak tahu apakah maksud Tuhan itu, tapi dia beritahu. Dan apabila benda ataupun galian ini dijumpai, itulah masanya ekonomi Indonesia akan meningkat. And because of your gold market, rupiah akan meningkat berkali-kali ganda. Jadi siapkanlah diri kamu. Prepare yourself for what the Lord is going to do in Indonesia. Itu berkat ekonomi. Tapi juga ada berkat rohani yang luar biasa. Tadi saya dengar kesaksian bapa ini. Luar biasa. Tapi pada masa yang depan, kamu akan mendengar Businessman Fellowship ini, dengar di sini. Kamu akan dengar kesaksian muzizat yang luar biasa. Di mana yang mati dibangkitkan, yang buta disembuh, yang tidak dapat dengar itu tiba-tiba dapat dengar. Hey, muzizat di Perjanjian Baru akan kau lihat sekali lagi dengan lebih besar, lebih agung. Itu akan menjadi kesaksian seharian. Siapkanlah diri kamu. Sebab Indonesia adalah di bawah naungan mata Tuhan. Kenapa Indonesia? Saya bertanya kepada Tuhan. Sebab dia berkata sebab Indonesia adalah negara M yang kedua terbesar. Kita tahu apa maksud itu M ya. Bukan Michael Jackson ya. Karabako Shakaya. Dan Tuhan berkata, okey, saya akan bercakap misteri sikit. Tuhan berkata, bawang akan diturunkan, ubi akan menganti. Apa itu bawang? Tak mengerti mereka. Tempat ibadah agama-agama itu bawang akan digantikan dengan ubi. Ubi. Taramashokorobosakaya. Haleluya. Boleh tak kita tadi keyboard surah rapture dia. Haleluya. Puji Tuhan. How I wish I have more time with you. Maybe next time. You know. Sebab banyak yang Tuhan ingin berikan. Roti yang hidup.
Saya tidak ada masa untuk memberi nubuatan peribadi. Tapi ini sebagai satu nubuatan corporate ya. Haleluya. Siapkanlah diri kamu sebab Indonesia tidak akan sama seperti dahulu. It's not going to be the same anymore. Inilah masanya untuk menuai. Apa yang telah ditabur di musim yang lalu, kita telah masuk musim penuaian. Musim penuaian benih-benih pohon anggur, benih-benih pohon ara, benih-benih pohon delima, dan benih-benih pohon zaitun. Itu Hagai bab 2 ayat 20. Kita telah masuk ke musim itu. Anggur yang baru, new wine. Pohon ara, fix kedewasaan rohani. Delima, pomegranates, the fruits of the spirit. Zaitun, urapan yang baru. Kita telah masuk musim menuai. Saya diutuskan oleh Tuhan ke sini untuk memberi kamu nubuatan ini. Kehendak Tuhan, keinginan Tuhan untuk Indonesia. Tapi tanggung jawab kita bersama ya, berdoa sehingga kehendak Tuhan menjadi kenyataan. Amin. Mari kita menyembah. 5 general yang datang ke sini hari ini merupakan 5 pilar general rohani yang Tuhan akan dirikan. Masyakaraboho sotorebidanta. The pillar of the apostolic, the prophetic, the evangelistic, the pastoral and the teaching. Pengajaran wahyu, pengajaran firman dengan wahyu dan hikmat. 5 pilar general Tuhan akan dirikan di Indonesia. Haleluya. 7 sumo kebangunan rohani akan digali. Haleluya. Dengan doa-doa kita, deklarasi kita, dan akan berlakunya satu peralihan yang begitu luar biasa. Pergerakan Roh Kudus akan bermula hujung tahun ini, dan ia tidak akan berhenti. Ia tidak akan berhenti. Haleluya. Boleh tak kita semua bangkit ya? Syabako tahan torobo sebedededededadabakasa. Let us just minister to the Lord dengan pujian syukur dan terima kasih kepada Tuhan. Sebab dia telah memilih Indonesia dan Tuhan begitu mengasihi engkau. Tuhan begitu mengasihi engkau. He loves you so much. Shandarabakoe. Sirianana tetarato zodorobosa. Ekando kamakaze. Mulala hari ini pergerakanmu Roh Kudus, ikada sadarata. Bangkitkanlah semangat dan gairah dan iman kami. Siapkanlah jemaat-jemaatmu. Henandoro toso te bahas kedenanasa. Biarlah kerajaanmu dimuliakan dan nama Yesus ditinggikan. Yedadadandada yesededede. Sentuhilah hati mereka di sini Tuhan. Bapa-bapa dan ibu-ibu di sini. Siapkanlah ruang hati mereka untuk menjamu hadirat Tuhan sentiasa. Dan juga bersantap, berpesta
dengan firman yang hidup dengan Yesus. Shatoko mahasotorobo sadaya. Oh, kami memberi puji syukur kepadamu Tuhan. Apa yang akan dilakukan pada masa yang tersingkat ini amat luar biasa sekali. Perkara yang belum dilihat mata manusia, yang belum didengar telinga-telinga, belum dierti oleh hati manusia, telah saya siapkan untukmu, kata Tuhan. Ye kabato sede, marilah mencari wajahku, kata Tuhan. Datanglah ke tempat mesbah yang intim dengan aku, kata Tuhan. Dan aku akan memberikan hikmat. Aku akan memberikan kepada engkau kunci untuk membuka segala pintu. Yetebakorose. Shadadadadadadada. Shadadadadadada. Lesodorobodededededede. Bakayadadesede. Dan bukalah telinga hati kita Tuhan, untuk sentiasa mendengar suara-Mu. Saya berkati Businessman Fellowship ini, agar mereka sentiasa mendengar suara Tuhan, sentiasa dipimpin oleh Roh Kudus. Dan kuatkanlah iman mereka, tinggikanlah semangat mereka, dan siapkanlah mereka untuk apa sahaja yang Tuhan akan lakukan di masa yang tersingkat, di masa depan Indonesia. Hari ini kami berkati Indonesia dalam nama Yesus.